wszystko, co piękne, jest naprawdę trudne. Więc pomiędzy wiedzą i niewiedzą byłoby mniemanie. Nikt nie jest sprawiedliwy z dobrej woli, tylko z musu, bo sprawiedliwość to nie jest dobro dla jednostki. Szczyt niesprawiedliwości to uchodzić za sprawiedliwego, nie będąc nim. Wszystko, co zgubę przynosi i psuje, to zło, a to, co ukale i przynosi pożytek, to dobro. Celem naszych czynów powinno być czynienie dobra. Człowiek zupełnie nietknięty szałem nie wejdzie do świątyni mus. Doświadczenie pozwala nam kierować własnym życiem wedle zasad sztuki, brak doświadczenia rzuca nas na igraszkę losu. Im większy jest płomień, tym prędzej miłość sama się strawi. Każdy prowadzi jakąś kalkulację, którą nazywamy nadzieją, kropka nadzieją w lepsze życie. Korzystaj z każdej chwili dnia, abyś go nie zmarnował. Lepiej być krzywdzonym niż krzywdzącym. Lepiej chyba pójść choćby kawałek dobrą drogą, niż zajść daleko, lecz źle. Miarą mowy nie jest ten, który mówi, lecz ten, który słucha. Miłość najtrudniejszych przemian dokonuje, bojaźliwego czyni odważnym, a odważnego bojaźliwym, leniwca PRACOWYTYM, skąpca hojnym. Miłość to tęsknota za wiecznym zjednoczeniem z drugą osobą. Młodzieniec staje się mężczyzną, kiedy obchodzi kałużę zamiast w nią wejść. Możesz się dowiedzieć więcej o danej osobie podczas godzinnej gry niż po rocznej z nią konwersacji. Najlepsze to życie, które łączy troskę z beztroską. Najważniejszy w każdym działaniu jest początek. Największe zło to tolerować krzywdę. Nie obrażaj się na bieg zdarzeń. One i tak tego nie zrozumieją. Obserwuj, słuchaj, rzadko osądzaj i nie chciej za dużo. Odwaga jest to wiedza o tym, czego się bać, a czego nie. Rozmawiać i poznawać, na tym polega szczęście. Rzeczy się stają, idee istnieją. Ten, kto wymyślił piwo, był mędrcem. Tylko umarli widzieli koniec wojny. Wiedza jest drugim słońcem dla ludzi. Za największego wroga ludzie mają tego, kto mówi im prawdę. Zdrowie jest najpierwszym dobrem, uroda drugim, a bogactwo trzecim. Życie niekontrolowane jest bezwartościowe.